chung ko pa ber aboral nu hian in le lo le ro lo chungchanga tu le fa le chung le khatte in ti boina a thleng fowa ko thial thlen atul chang om fo video ma salama thuro che chungchang kan sei to a thuro chi a omani a dananga siamani bok chuan thuro chi in asoi ang chawa ro khom thei ani tuntruma hian thuro chi a om lo in emo dananga siam ani lo palchanga ro khom dan tur kan sei dona Mizo Marriage, Divorce and Inheritance of Property Act 2014 section somthum pakhat na chuan ro khom dan tur hetiang hian asoi chung ko pa ber alo boralin nu chu athiang hlim chung le kumtling lo fa te ayan kol chung chuan chung ko ho tu head of family ani ngal anga fa ten kuman lo tlin ero chuan fa ten ne na trangin head of family ni turin no objection alak atul thungang pa berin aboral san bungrua te chu fapa indang lo hole nu chuan a in zatin anin semanga fapa no pang ber chuan chung kwa ayan kolani chuan chanpual pakhatin achang tam thungang pasal la nei lo Hmeichhiain chu anu le pa le unaw te en kol tu ani a chung ko ei bel ber ani bok chuan anu le unaw ten an chanang zat paro chu achang ve ang chung ko pa ber boral ma in fapa Mr. A alo borala chumi nuwa pa ber lo boral vele ta se paro chu fapa ladam indang lo tele nu berten anin semanga Mr. A chan ve tur chu pa ber boral laya anla indang lo ani chuan Mr. A fa te chuan an ro chungang fapano pang ber chuan chanpol pakhatin achang tamang pa ber chuan fapa nei lo ta se rosum chu anupui le afanu pasal la nei lo le la indang lo te chuan inzatin anin semang pa ber boral laya fapa te indang to anni chuan rosum chu fanu pasal la nei lo te nupui le fapa la dam te chuan anin semanga fapano pang ber chuan chanpol pakhatin achang tamang pa berin famasa nei ta se a famasa te chu pa kianga an chen boxi chuan apom lai laka a fapa le fanu ten ro an khom theina ang chanvo chu an nei ve ve kang pa chuan fapa nei lo se a fanu te po chuan pasal nei vek to sela pa bero sum chu nu in aro chung ve kang Hmeichhiain hlir nei se chung Hmeichhiain te chuan pasal nei to ta se nu ber omlo ta bok sela paro sum chu pasal nei to fanu te chuan inzatin anin semang fanu emo fapa emo nei lo se nupui po chu pa ber boral ma a alo boral to ani chuan ro sum chu anupui masa faten an ro chungang anupui masa chuan ro chung turin chanvo ani theilo thunga a chanvo turang chu a fapano pang perin achang thungang fapa le fanu nei lo nupui nei to boxi lo ani chuan pa bero sum chu Hmeichhiain laka a fanu illegitimate daughter chuan aro chunganga chutiang fa nei lo ani chuan pa ber boral ta u naw ten an ro chung thunganga a u naw pa te zinga ano pang ber chuan chanpual pakhatin achang tamang fapa ko pui nei lo fanei boxi lo chu apa kianga a omlain alo boral ani chuan aro sum chu apa chuan aro chunganga apa alo boral to ani chuan nu berin achang thungang anu le pa te chu an boral to ani chuan a unaw pa te zinga no pang berin aro chunganga unaw mi pa anei lo ani chuan a unaw nu te zinga no pang berin aro chunganga son alo nei ania son man apek bok chuan a son mi pa chuan aro chunganga son chu Hmeichhiain alo ni pal chuan chu a Hmeichhiain son chuan aro chung thei bok ani fanu ko puila nei lo fanei bok si lo chu apa kianga a omlaya a boral nei chuan ro sum chu apa chuan aro chunganga apa alo boral to ani chuan anu in aro chung thungang anu le pa te an boral to ani chuan anu tra zinga no pang berin aro chunganga nutra anei lo ero chuan alai zon zinga no pang berin ro sum chu aro chungang
son alo pom ani hlau ero chuan a son mi pa fa zok chuan aro chunganga a fa chu mi pa anom lo ani ero chuan Hmeichhiain aro chung thunganga mi pa hne na tangin son man ero andon lo atul thung ani in chung khura falak an omani chuan anu chanvo ro chung turin chanvo anei bok ro khom chungchanga chuan hengte hi hriat bok tur ani Section 34 Mizo Managed Divorce and Inheritance of Property Act 2014 in asoidanin fapain dang to le fanu pasal le to chuan kan tar lan tak ang nilo kha chuan ro an khom thei lawanga na thona awange mo chawa khodang le ram danga umte an ni chuan indang anga ngai an nilo thung Section 35 in asoidan chuan pasal le to in thenna awanga pa emo nu emo hne na kir le chu ro khom chungchanga chuan fanu pasal nei lo anga chanvo pek an ni ang Section 32 in asoi angin nu alo boral chuan aro sum chu apasalin aro chunganga apasal aom to lo ani ero chuan paro khom dan kalphung ang chia khan ro sum chu in ro chun tur ani ang Section 33 in asoi angin me in aboral ma in adu dana ngeya ama en kol tu anei ani chuan ro khom chungchanga chuan ama en kol tu chu ngai poem masak ani thungang Section 36 in asoi danin ro khom tu chuan mo phuna om zong te aro chung ngal vekani Section 37 in atalan dan chuan ro khom na hi ro sum nei tu boral nuwa chau ain tran thin ani tin fa ten paro chungchanga an chan vo lama se nu ber chu Hmeichhiain thiang hlim ani chung chuan in chung khurle a chevel lualum thei turin dingna chanvo ani thung ani rim le ha taka kan tho chuale sual chua in chu na wanga kan tu le fa te in ti boi noi na thleng thin hi ngai tu chian chuan thila thlak tak ani na lai po a om thei ome ka thorim ra thantla a ka hlo chua za lo zo tu ka tu le fa te hian ka thorim na wanga hlima hne ka inti boi nuaya an om zongin thorim man chia te po ani thei zok hial ome